हम सभी को पता है कि ये इतिहास में पहली बार शायद हो रहा है कि त्रिपुरा की कोई आंचलिक पार्टी द्वारा ऐसा कदम उठाया गया हो। जी हाँ, ग्रेटर तिप्रालैंड की मांग को लेकर हजारों की संख्या में पीड़ित त्रिपुरी अपनी संवैधानिक मांगों को मांगते हुए दिल्ली पहुंचकर जंतर मंतर में अपना धरना चलाए हुए हैं। जो त्रिपुरी त्रिपुरा बैठे हुए हैं, उन्होंने भी इसी के समर्थन में अपना आवाज उठाया। आज 30 दिसंबर 2021 दिल्ली जंतर मंतर में हो रहे ग्रेटर तिप्रालैंड की मांग को समर्थन करते हुए टीडब्ल्यूएफ और तिप्रा मोथा की ओर से कांचनपुर 60 विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आनंद बाजार में seat and demonstration का आयोजन किया गया। Maya ha porjonto chwng linghui ya ye, chwng Tipra Mothani siphai rok wng ye, Tipra Mothani sengkrak rok wng ye, chwng tini sara Tripura ni kongbara tini o 2000, 2500 Delhi o thang ye to obrang dhorna khe tongo. Sei ma bwdino chwng Tripura ni jesuk chwng kongbara rok tini o chwng Delhi o jodi chwng thang maya wngkho, chini khorang chwng Facebook ni bongtho, news ni bongtho, chini khorang abo Delhi o je achuknai rokno chwng haintre rinai bo pandao. Abo chini demand no chwng success wngnai bo pandao chwng. Odi kheno chwng chini movement no thap ya khe chwng chalawi thangnai bo pandao. Tini ni sitting demonstration khe chini thaiha no, chini demand Greater Tipraland chwng mai manai. Greater Tipraland maya ha porjonto chini movement chwng thap ya. Acha, bo le thangnai nakhnai pho de thang. Bo tini 10 ta ni chini chwng achu ha. 10 ta ni chini 4 ta porjonto chwng sitting demonstration, chini Greater Tipraland ni demand twi chwng achu. Same abodino naio, 1 tarik chwng uchi chwng sitting demonstration khiyamani chwng keha rally tor khiye chwng keha gathering khiye keha rally tor chwng khlaio chwng khinai. Mami Greater Tipraland chwng maya porjonto chini choba, chini andolon, chini movement chwng thok maya. Acha, tini ni porichoi sa? Aini porichoi khe, mung khe Pranendra Reang, khe aini designation khe bo Dasda sub zonal chairman.